Ripengrang ka·sako football kal·na skang golpo aganna sika, ia playground-ni golpode bilongen gisik ra·kamna gita donga. Chingni robol kal·miting somoio, chingni dolko Werewolves ine minachim. Bilongen bimung ga·suka chingni Werewolves. Uno Sir Jambon Sport Officer ong·achim. Ino chingko robol kal·ata, party baksa chingko robol kal·ata ia biapo. Ino gol 11 man·ja chinga. Gol 11 man·ja chinga. Ja samsa namgipa apsan dukangade robol kal·ode. Indiba jeba ong·to angni iano ong·katanide. Da·alo an·chingni Meghalaya a·dokni bhadot donga. Anga bini mikkango happen ganema aganna krajachim. Una kema bi·na anga ong·kata, sir. Angni gisik ka·tong gimikchi anga kema bi·enga, angni mikkango happen gane anga re·bana nangaha. Indiba ripengrang maini gimin anga da·alo happen gane re·baa, ini gimin anga na·songna sikenga. Salgimikni jaloni da·alona mikkaoa, black rara dakekoni anga ino janchiachim. Indiba da·alo inona re·baora ia cha·na namgipa samsiko nikemna gisik ka·tong gimikchi kusi ong·aha. Mitela sir nang·ni iako Garo Hills-ni manderangnasan ong·a, Turani manderangnasan ong·a, indiba Meghalaya gimikna ino kal·na gita chong·gnok. Mitela iako enanina. Ripengrang ka·sako football kal·na skang golpo aganna sika, ia playground-ni golpode bilongen gisik ra·kamna gita donga. Chingni robol kal·miting somoio, chingni dolko Werewolves ine minachim. Bilongen bimung ga·suka chingni Werewolves. Uno Sir Jambon Sport Officer ong·achim. Ino chingko robol kal·ata, party baksa chingko robol kal·ata ia biapo. Ino gol 11 man·ja chinga. Gol 11 man·ja chinga. Joljol an·ching an·sawani program-ko niangna. Git ding·arangchi an·senggipa manderang donga. Uamangnaba boksisko on·angna gita am·enga, uni gimin dingtangmancha madam-ko re·baemingna ia boksisrangko on·angode mitelbegen. Skanggipa Poli Agitok. Poli Agitok, nang·ni boksisko ra·epaode mitelbegen. Uni ja·mano Pinggera group, na·simangba re·bapaode mitelbegen. Ian Poli Agitok, mingsinggipa singer, an·chingna dikdikchakgimin bia git ding·anggen. Ini ja·man Pinggera group-ni dilgipa, na·a re·baemingna ia boksisko ra·e mitelbegen. Uni ja·mano an·chingna ram·atna skigipa Zumba dance-ko chrokgiparang an·chingona re·bagen. Zumba group, uamangni boksisrangko ra·angba an·ching jakpadokna ripengrang. Uni ja·man chonchongipa bi·sarang, Fantasy group. Chonchongipa bi·sarang, Fantasy group-rang hai, ra·chakebo. Hai, hai jakpadokata bisong bilongen ga·sue chrokaha. Uni ja·mano an·chingni artist Noga M Sangma, ka·sapae re·bapabo. Noga M Sangma. Ian Noga M Sangma. Next, Silbert Abrio. Ian Silbert Abrio, an·chingna dikdiksa ja·mano biaba git ding·anggen. Uni ja·man Sani Tengban R Marak. An·chingna a·bachengo ga·suprete git ding·gipa Sani Tengban R Marak. Hai ripengrang, rake jakpadokatna. Mister Atlant, hai jakpadokatna ripengrang ia boksisko ra·angmitingo. Ego sir-ni dakchi ra·angenga. Ko an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni dilgiparang donga. Uamang sakantikon anga mol·molna gita sika, ia medal bang·bea. Iarangko uamangna patatchina gita, na·simang sakantikon anga mol·molatenga. Modinagarni dolrang re·bae na·songni medalrangko ra·chakangode mitelbegen. Hai, an·ching uamangni medalrangko ra·chakango jakpadokatna ripengrang. Iako, uamangna an·chingni Meghalaya a·dokni bhadotni jatchi on·anggen an·ching. 2,50,000-ko uamang man·angaha. Captain, ka·sapae cheque-ko ra·na gita na·a re·bapabo, ia matchotani ja·man. Da·o bebe jakpa dokatna ia trophy aro 2,50,000-ni cheque-ko ra·angmiting somoio. Ian Turani itihaso skanggipa changna dake dal·gipa prize-ni football kal·susaani ong·a. Uamang 2,50,000-ko man·angenga. Team member gimikan re·babona photo ka·na gita. Mainan dakgipa cholko an·ching man·jawa. Ian jringjrotna gisik ra·kamgipa sal ong·gen na·simangni salo. Ian skanggipa changna robol kal·gipani history-o cash 2,50,000-ko on·atenga, cheque man·a ong·jani, uamangni jako envelope-o donggipa tangka 2,50,000 man·a. Da·ode bisong party-an party. Aro an·ching ba·chini kusi ong·ako mesokna, hai, bebe jakpa dokatna. Modinagar ka·tong mitela. Na·simang name kal·aha. Sandikrikgipako nangaia, lekin referee-rang donga, referee team-ko anga okamatna gita sikenga. An·ching da·o referee-rangko mande ra·aniko dakanggen. Unigimin jeo na·simang dongengchim ong·ode referee-rangko inona re·baeming, na·simangni boksisrangko ra·angchina gita mol·molatenga. Jakpa dokatna, uamang gride ia kal·ani ong·jawachim. Hello. Hello. Gipa sal ong·enga, aro final-ko man·giparang, aro chegiparang, na·simangni medal-ko ra·na gita re·baode mitelbegen, aro iako mande ra·ako man·a krabegipa an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister-ni jakchi on·anggen. Medal-ko skanggipa ra·angchenggen, uni ja·man bon·chote an·chingni Meghalaya a·dokni dilgipachi ra·anggen. Da·o medal-rangko ra·angmiting somoio, hai an·ching rakbee jakpa dokatna ripengrang. Ian da·alni champion-rang, Nikwatgre. Uamang an·chingni Meghalaya a·dokni Chief Minister-ni jakoniko da·al tangka 3,50,000 cash-ko ra·anggen dikdiksa ja·mano. Ian an·ching sakantinan Turao donggipanasan ong·ja, Garo Hills gimiknan rasong chaani ong·chongmota aro gisik ra·ani sal ong·chongmota. Ripengrang, iara champion-rangni medal-ko ra·angmitingo an·ching hai rakbee jakpa dokataina. Ian South Tura MLA Cup-ni champion-rang ong·a. Dake joljol anga captain-ko mol·molatna gita sikenga. Ian na·simangni trophy aro cash prize 3,50,000-ko an·chingni Meghalaya a·dokni padotni jakoniko ra·china gita mol·molatenga. Ian rasong chabeani somoi ong·a. MLA Cup-ni champion-rang trophy baksa tangka 3,50,000-ko ra·angenga. Ripengrang, an·ching champion-rangna jakpatokna sikjama? MLA Cup-ni champion-rang. Da·o ripengrang jajrengkunabe, an·saoni program-rang dongkuenga, chel·achi re·angnabe. Maina an·ching asol asolrangko nikangaha, champion-rangko nikangaha. Oh, sorry. Nikwatgrikni captain nang mo? Jajaengasa bidi an·tanga. Acha, da·o na·song ianoniko 3,50,000 tangkako siangenga. Ia tangkako na·song mai dakna miksong? Picnic cha·nade 50,000 songaigen. Aro 3,000 cha·kugen. Jaman nokchi chanchi agangenna ripengrang. Indakani pide bilongen kusi ong·jok bisong. Bisong.